Ẹ kú dédé àsìkò yìí, ẹ̀yin èèyàn mi, ọdẹ ọ̀dùnbí, Hakeem Olúwafẹ́mi Adéníyàn lórúkọ mi, Òdú Owóbámirẹ́. Lónìí, ohun tí mo ní fún yín ni ìdọ́gba ìrọ̀rùn, simple equations. Kí ni ìdọ́gba ìrọ̀rùn? Àwíyé ẹ̀ta lọ́nà kínní dọ́gba sí èjìdógún jẹ́ gbólóhùn ọ̀jíbùrà. Ó túmọ̀ sí ẹ̀ta lọ́nà nọ́mbà àìmọ̀kan dọ́gba sí èjìdógún. A sì tún lè kọ èyí gẹ́gẹ́ bí ẹ̀ta x dọ́gba sí èjìdógún. Gbólóhùn ọ̀jíbùrà kan tó ní àmì ìdọ́gba ni à ń pè ní ìdọ́gba. Àmì ìdọ́gba nìí. Gbólóhùn ọ̀jíbùrà kan tó ní àmì ìdọ́gba ni à ń pè ní ìdọ́gba. Ìyanjú ìdọ́gba ó máa ń sábà ṣeé ṣe láti wá iye orí àìmọ̀ náà tí yóò mú kí ìdọ́gba kan jẹ́ òótọ́. A máa ń pe iye orí yìí ní ìyanjú ìdọ́gba náà. X dọ́gba sí ẹ̀fà ni ìyanjú ẹ̀ta x dọ́gba sí èjìdógún. Ìdí ni pé ẹ̀fà ni a lè fi lọ́po ẹ̀ta tí a fi máa rí èjìdógún. Ẹ̀fà ni a lè fi lọ́po ẹ̀ta yìí ká tó rí èjìdógún. A jẹ́ pé x dọ́gba sí ẹ̀fà ni ìyanjú ìdọ́gba yìí. Wàyí àpẹẹrẹ kínní. Yanjú ìdọ́gba èjìdógún àyọkúrò x dọ́gba sí èje. Ìyanjú. Ìdojúkọ tó wà ní láti wá nọ́mbà kan tó jẹ́ pé tí a bá yọ kúrò nínú èjìdógún, ó máa fún wa ní èje. Nọ́mbà náà ni ọ̀kànlá. Sọ́rí báyìí, ọ̀kànlá ni nọ́mbà tó jẹ́ pé tá a bá yọ kúrò nínú èjìdógún, ó máa fún wa ní èje. Nítorí náà, x dọ́gba sí ọ̀kànlá ni ìyanjú náà. Àpẹẹrẹ kejì. Wá ìyanjú ẹ̀ta x dọ́gba sí àrùndógún. Ìyanjú. Nọ́mbà wo ni a lọ́po pẹ̀lú ẹ̀ta tí a rí àrùndógún? Nọ́mbà náà ni àrún. Àrún ni a lè fi rọ́pò x yìí. Kí a wá sọ pé àrún lọ́nà ẹ̀ta ká wá rí àrùndógún. A jẹ́ pé x dọ́gba sí àrún ni ìyanjú wa fún ìdọ́gba yìí. Àpẹẹrẹ kẹta. Wá ìyanjú x lórí ẹ̀fà dọ́gba sí àrún. Ìyanjú. Ìdojúkọ tó wà ní láti wá nọ́mbà kan tó jẹ́ pé tí a bá pín in pẹ̀lú ẹ̀fà, ó máa fún wa ní àrún. Nọ́mbà kan tó jẹ́ pé tá a bá pín in pẹ̀lú ẹ̀fà, ó máa fún wa ní àrún. Nọ́mbà náà ni ọgbọ̀n. Ẹ jẹ́ ká wò báyìí. Tá a bá fi ọgbọ̀n rọ́pò x níbí, a máa rí ọgbọ̀n lórí ẹ̀fà. Ọgbọ̀n pínpín ẹ̀fà dọ́gba sí àrún. Nítorí náà, x dọ́gba sí ọgbọ̀n ni ìyanjú náà. Wàyí ìlànà ìbádọ́gba láti yanjú ìdọ́gba. Ìlànà ìbádọ́gba láti yanjú ìdọ́gba. Ẹ jẹ́ kí a ṣe ìgbéyẹ̀wò ìdọ́gba ẹ̀ta x dọ́gba sí èjìdógún. Ẹ̀ta x ní ẹ̀gbẹ́ òsì dọ́gba sí
tàbí ní ìbádọ́gba pẹ̀lú èjìdógún ní ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún. Ẹ̀ta x ní ẹ̀gbẹ́ òsì àmì ìdọ́gba dọ́gba sí, tàbí ká sọ pé ó ní ìbádọ́gba pẹ̀lú èjìdógún ní ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún. A lè ṣàfihàn ẹ̀ta x àti èjìdógún oníbàádọ́gba lórí òṣùwọ̀n eléjì abọ́ bí ó ṣe wà ní fígọ̀ 1. Òṣùwọ̀n eléjì abọ́ nìí. A rí báyìí, ẹ̀ta x nìí lórí abọ́ apá òsì, èjìdógún nìí lórí abọ́ apá ọ̀tún. Ó túmọ̀ sí pé ẹ̀ta x dọ́gba sí èjìdógún. A rí wípé òṣùwọ̀n náà wà ní ìbádọ́gba, ìkan ò ga jù kan lọ. Ohun tó ń sọ fún wa ni wípé ìdọ́gba dàbí òṣùwọ̀n eléjì abọ́ ni, tó jẹ́ pé ó wà ní ìbádọ́gba tí ìkan ò ga jù kan lọ. Gẹ́lẹ́ bí òṣùwọ̀n gidi, ẹ̀gbẹ́ méjèèjì máa ní ìbádọ́gba tí a bá ṣàfikún iye kan náà sí ẹ̀gbẹ́ méjèèjì tàbí a ṣe ìyọkúrò iye kan náà nínú ẹ̀gbẹ́ méjèèjì. Fígọ̀ 2a àti fígọ̀ 2b òní. Nígbà tí a ṣe àfikún 5 sí ẹ̀gbẹ́ òsì, a ní láti ṣàfikún 5 sí ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún. Tá bá ṣe bẹ́ẹ̀, òṣùwọ̀n náà sì máa wà ní ìbádọ́gba, nítorí pé ohun tó ṣẹlẹ̀ sí ẹ̀gbẹ́ òsì náà ló ṣẹlẹ̀ sí ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún. Bákan náà, tá bá pinnu láti ṣe ìyọkúrò, tá bá ṣe ìyọkúrò 4 nínú ẹ̀gbẹ́ òsì, tá a sì ṣe ìyọkúrò 4 bákan náà nínú ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún, òṣùwọ̀n náà sì máa wà ní ipò ìbádọ́gba, nítorí pé nǹkan kan náà ló ṣẹlẹ̀ ní ẹ̀gbẹ́ méjèèjì. Ẹ̀gbẹ́ méjèèjì máa dúró ní ìbádọ́gba tí a bá ṣe nǹkan kan náà sí ẹ̀gbẹ́ méjèèjì. Láti yanjú ẹ̀ta x dọ́gba sí èjìdógún nípasẹ̀ ìlànà ìbádọ́gba, kọ́kọ́ wá ẹ̀gbẹ́ wo ni àìmọ̀ x wà. Ẹ̀ta x wà ní ẹ̀gbẹ́ òsì. A rí pé x wa tó jẹ́ àìmọ̀ ẹ̀gbẹ́ òsì ló wà. Ẹ̀ta x náà sì wà ní ẹ̀gbẹ́ òsì. Tí a bá pín ẹ̀ta x pẹ̀lú ẹ̀ta, àbọ̀ rẹ̀ ní x. Bí a ṣe pín ẹ̀gbẹ́ òsì pẹ̀lú ẹ̀ta yìí, a ní láti pín ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún náà pẹ̀lú ẹ̀ta láti tọ́jú ìbádọ́gba. Nítorí náà, tá bá kọ ẹ̀ta x dọ́gba sí èjìdógún, tá bá sọ pé pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú ẹ̀ta, ohun tá máa rí nì, ẹ̀ta x lórí ẹ̀ta dọ́gba sí èjìdógún lórí ẹ̀ta. Ẹ̀ta gé ẹ̀ta, ó kù x. Ẹ̀ta mélòó nínú èjìdógún? 6. Nítorí náà, x dọ́gba sí 6. Eléyìí ni ìyanjú ìdọ́gba náà. Eléyìí ni ìyanjú ìdọ́gba ẹ̀ta x dọ́gba sí èjìdógún. Àpẹẹrẹ kẹta. Yanjú àwọn ìdọ́gba yìí nípa lílo ìlànà ìbádọ́gba. A. X àròpọ̀ 11 dọ́gba sí èjìdógún. B. Ìlàrin y dọ́gba sí 7. C. Yìnbó 8 dọ́gba sí x àyọkúrò 5.
ìyanjú a x àròpọ̀ ọ̀kànlá dọ́gba sí èjìdógún. àìmọ̀ x wà ní ẹ̀gbẹ́ òsì, ṣe ni a ṣe ìròpọ̀ ọ̀kànlá mọ́ x tí a fi rí x àròpọ̀ ọ̀kànlá ní ẹ̀gbẹ́ òsì. ṣe ìyọkúrò ọ̀kànlá ní ẹ̀gbẹ́ méjèèjì. ó ní tá bá ṣe ìyọkúrò ọ̀kànlá ní ẹ̀gbẹ́ méjèèjì, a rí x àròpọ̀ ọ̀kànlá, àyọkúrò ọ̀kànlá dọ́gba sí èjìdógún, àyọkúrò ọ̀kànlá. ẹ jẹ́ ká fi wé eléyìí, ìdọ́gba ìpìlẹ̀ lélẹ́yìí, ìdọ́gba tí wọ́n fún wa ní. a wá ṣe ìyọkúrò ọ̀kànlá ní ẹ̀gbẹ́ méjèèjì, a wá rí x àròpọ̀ ọ̀kànlá àyọkúrò ọ̀kànlá dọ́gba sí èjìdógún àyọkúrò ọ̀kànlá. wàyí ọ̀kànlá àyọkúrò ọ̀kànlá fún wa ní òdo, torí náà ọ̀kànlá ti lọ, ó kù x. èjìdógún àyọkúrò ọ̀kànlá fún wa ní èje, nítorí náà ìyanjú wa ní x dọ́gba sí èje. b ìlàrin y dọ́gba sí èje. àìmọ̀ y wà ní ẹ̀gbẹ́ òsì, lọ́pọ̀ ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú ẹ̀rin, nítorí pé tá a bá lọ́pọ̀ ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú ẹ̀rin, eléyìí ló lè fún wa ní y nìkan níbí. wọ̀nyí a rí ìlàrin y lọ́nà ẹ̀rin dọ́gba sí èje lọ́nà ẹ̀rin. ẹ̀rin gé ẹ̀rin, ó kù y lẹ̀. èje lọ́nà ẹ̀rin dọ́gba sí ogún ẹ̀jọ, nítorí náà ìyanjú wa ní y dọ́gba sí ogún ẹ̀jọ. sí yìnbó, ẹ̀jọ dọ́gba sí x àyọkúrò àrún. àìmọ̀ x wà ní ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún, ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún ni àìmọ̀ wa wà tó jẹ́ x. ṣe ni a ṣe ìyọkúrò àrún nínú x tí a fi rí x àyọkúrò àrún ní ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún. nítorí náà ṣe ìròpọ̀ àrún mọ́ ẹ̀gbẹ́ méjèèjì. ohun tá a rí ni ẹ̀jọ àròpọ̀ àrún dọ́gba sí x àyọkúrò àrún àròpọ̀ àrún. ó ní ẹ jẹ́ ká ṣe àfiwé rẹ̀ pẹ̀lú ìdọ́gba tí a fún wa. a ṣe ìròpọ̀ àrún mọ́ ẹ̀gbẹ́ òsì, a rí ẹ̀jọ àròpọ̀ àrún. a ṣe ìròpọ̀ àrún mọ́ ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún, a rí x àyọkúrò àrún àròpọ̀ àrún. wàyí ẹ̀jọ àròpọ̀ àrún fún wa ní ẹ̀tàlá, àyọkúrò àrún àròpọ̀ àrún fún wa ní òdo, torí náà àrún ti lọ, ó kù x sílẹ̀, nítorí náà a rí ẹ̀tàlá dọ́gba sí x, nítorí náà x dọ́gba sí ẹ̀tàlá. rántí pé àfojúsùn yíyanjú ìdọ́gba ni láti wá nọ́mbà tí lẹ́tà náà dúró fún. àfojúsùn wa nìyẹn. tí a bá fún wa ní ìdọ́gba ọ̀jíbùrà kan láti yanjú, àfojúsùn wa ni wípé a fẹ́ wá ohun tí lẹ́tà ìmọ̀ náà dúró fún. gẹ́gẹ́ bí àpẹẹrẹ níbí yìí, nígbà tí a sọ pé ẹ̀jọ dọ́gba sí x àyọkúrò àrún, ohun tí a fẹ́ ṣe ni pé a fẹ́ wá nǹkan tí x dúró fún. ó ṣeé ṣe láti yanjú àwọn ìdọ́gba nínú àpẹẹrẹ kẹta òkè yìí nípasẹ̀ ìmọ̀ àwọn nọ́mbà. àmọ́ ṣá, ìlànà ìbádọ́gba wúlò púpọ̀ pẹ̀lú àwọn ìdọ́gba tó díjú sí i, gẹ́gẹ́ bó ṣe wà nínú àwọn àpẹẹrẹ ìsàlẹ̀ yìí. àpẹẹrẹ kẹrin, yanjú àrún x àyọkúrò ẹ̀fà dọ́gba sí ogún ẹ̀sán. ìyanjú, àìmọ̀ x wà ní ẹ̀gbẹ́ òsì. ṣe ìròpọ̀ ẹ̀fà mọ́ ẹ̀gbẹ́ méjèèjì láti ṣẹ́kù àrún x nìkan ní ẹ̀gbẹ́ òsì. a fẹ́ kó kù àrún x nìkan ní ẹ̀gbẹ́ òsì. a ní láti mú àyọkúrò ẹ̀fà kúrò. ohun tá a lè ṣe náà ni kí a ro ẹ̀fà mọ́ ẹ̀gbẹ́ méjèèjì
láti mú àyọkúrò ẹ̀fà yìí kúrò. Ìdí nìyí tí a fi rí àrún x àyọkúrò ẹ̀fà àròpọ̀ ẹ̀fà dọ́gba sí ogún ẹ̀sán àròpọ̀ ẹ̀fà. Ìyẹn ni àrún x dọ́gba sí ọgbọ̀n àrún, torí pé ogún ẹ̀sán àròpọ̀ ẹ̀fà dọ́gba sí ọgbọ̀n àrún. Wàyí kí la lè ṣe tí ó fi máa kù x nìkan síbí? Pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú àrún láti rí x ní ẹ̀gbẹ́ òsì. Ìdí nìyí tí a fi rí àrún x lórí àrún dọ́gba sí ọgbọ̀n àrún lórí àrún. Àrún gé àrún ó kù x. Ọgbọ̀n àrún pínpín àrún dọ́gba sí èje. Nítorí náà ìyanjú wa ni x dọ́gba sí èje. Àpẹẹrẹ karùn-ún. Àpẹẹrẹ karùn-ún. Yanjú ogún ení dọ́gba sí ẹ̀sán àròpọ̀ èjì yí. Ìyanjú. Àìmọ̀ yí wà ní ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún. Ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún ni yí wà tó jẹ́ àìmọ̀ wa. Ṣe ìyọkúrò ẹ̀sán ní ẹ̀gbẹ́ méjèèjì láti ṣẹ́kù èjì yí nìkan. Ìdọ́gba wa ni ogún ení dọ́gba sí ẹ̀sán àròpọ̀ èjì yí. Tá a bá ṣe ìyọkúrò ẹ̀sán ní ẹ̀gbẹ́ méjèèjì, ohun tá a máa rí ni ogún ení àyọkúrò ẹ̀sán dọ́gba sí ẹ̀sán àròpọ̀ èjì yí àyọkúrò ẹ̀sán. Ogún ení àyọkúrò ẹ̀sán fún wa ní èjìlá. Ẹ̀sán àyọkúrò ẹ̀sán jẹ́ òdo, nítorí náà ẹ̀sán ti lọ, ó kù èjì yí. Wàyí kí la lè ṣe tí a fi máa rí yí nìkan níbí? Ohun tá a lè ṣe náà ni pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú èjì láti ṣẹ́kù yí ní ẹ̀gbẹ́ ọ̀tún. Ìdí nìyí tí a fi rí èjìlá lórí èjì dọ́gba sí èjì yí lórí èjì. Èjìlá pínpín èjì dọ́gba sí ẹ̀fà. Èjì gé èjì ó ṣẹ́kù yí. Nítorí náà a rí ẹ̀fà dọ́gba sí yí. Nítorí náà yí dọ́gba sí ẹ̀fà. Àpẹẹrẹ kẹfà. Yanjú ìdọ́gba èjì x àròpọ̀ èje dọ́gba sí èjìlá. Ìyanjú. Ṣe ìyọkúrò èje ní ẹ̀gbẹ́ méjèèjì. Nítorí náà a rí èjì x àròpọ̀ èje àyọkúrò èje dọ́gba sí èjìlá àyọkúrò èje. Èje àyọkúrò èje dọ́gba sí òdo. Nítorí náà ó ṣẹ́kù èjì x lẹ́gbẹ̀ẹ́ òsì. Èjìlá àyọkúrò èje fún wa ní àrún. Nítorí náà èjì x dọ́gba sí àrún. Pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú èjì. Nígbà tá a ṣe léyìí, a rí èjì x lórí èjì dọ́gba sí àrún lórí èjì. Èjì gé èjì ó ṣẹ́kù x. A rí àrún lórí èjì níbí. Eléyìí jẹ́ ìdá àìbójúmu. Ẹ jẹ́ ká yí padà sí nọ́mbà àdàpọ̀. Èjì mélòó nínú àrún? Èjì. Ṣẹ́kù ení. Nítorí náà a rí èjì àti ìlàjì. Nítorí náà ìyanjú wa ni x dọ́gba sí èjì àti ìlàjì. Àpẹẹrẹ keje. Yanjú ìdọ́gba ẹ̀ta a àyọkúrò èje dọ́gba sí ẹ̀jọ. Ìyanjú. Ṣe ìròpọ̀ èje mọ́ ẹ̀gbẹ́ méjèèjì. Ṣe ìròpọ̀ èje mọ́ ẹ̀gbẹ́ méjèèjì láti lè mú èje kúrò níbí kó lè ṣẹ́kù ẹ̀ta a nìkan. Nítorí náà a rí ẹ̀ta a àyọkúrò èje àròpọ̀ èje dọ́gba sí ẹ̀jọ àròpọ̀ èje. Àyọkúrò èje àròpọ̀ èje fún wa ní òdo, nítorí náà èje ti lọ. Ẹ̀jọ àròpọ̀ èje fún wa ní àrùndógún. Nítorí náà a rí ẹ̀ta a dọ́gba sí àrùndógún. Wàyí kí la lè ṣe tí ó fi máa ṣẹ́kù a nìkan síbí? Ohun tá a lè ṣe náà ni ká pín ẹ̀gbẹ́ méjèèjì pẹ̀lú ẹ̀ta.
nítorí náà a rí ẹ̀ta a lórí ẹ̀ta dọ́gba sí àrùndógún lórí ẹ̀ta. ẹ̀ta gé ẹ̀ta ṣẹ́kù a. ẹ̀ta nínú àrùndógún jẹ́ àrún. nítorí náà ìyànjú wa ni a dọ́gba sí àrún. o lè ṣe ìgékúrú iṣẹ́ náà tí o bá ní ìmọ̀lára pé o ti dára rẹ lójú tó. àmọ́ ṣá, má ṣe gé ìgbésẹ̀ púpọ̀ jù dànù, kí o sì máa rántí pé ohun kan náà ni o gbọ́dọ̀ ṣe sí ẹ̀gbẹ́ méjèèjì ìdọ́gba. níhìn ni a máa gbé dánu dúró fún tòní. ẹ ṣeun fún ìwòran àti ìtẹ́tíléko. kójú má kọ àtórí. ó dìgbà.